Pinaka usaha nambakin baya Gunung Agung, Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri ten surut-surut mapakeling majeng krama mangdane magingsir saking wewidangan KRB. Anganyane sareng BPBD taler setata ngamargiang seseleh secara intensif. Ngarepin kawentenan Gunung Agung sane ngantos mangkin kantun mastatus awas, Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri mawali mapakeling majeng krama sane jenek ring wewidangan KRB, mangdane magisir saking wewidangan inucap pinaka usaha nambakin baya sane nenten kaptiang. Yadiastune mangkin kawentenan Gunung Agung kapanggihin rered, nanging indike punika boya kadadosang tetimbang pacang mawali ka zona merah inucap sadurung wenten pangarah saking angganing sane mapaiketan. Siosan punika kawentenan Gunung Agung sane durung stabil tur katarka prasida erupsi malih, ngawinang Mas Sumatri sareng tim BPBD sayan kedeh ngamargiang seseleh. Mas Sumatri nlatarang, rikalaning mangkin tim BPBD nincapang seselehnyane marep krama sane kantun wenten ring zona KRB 2 lan KRB 3, mangdane prasida madunungan ka wewidangan sane aman. Ketika saat-saat sekarang tenang, jadi mereka berusaha untuk mencari peluang ini. Mereka berusaha, masyarakat berusaha untuk pikiran mereka dapat dioptimalkan bekerja. Dan kadang-kadang ada yang tidak mau turun, ya. Sesungguhnya kalau yang berada di KRB 3 sama 2 itu pada turun sudah, sudah mulai pada turun. KRB 3 sama sekali sudah tidak ada orang pasti. Dan termasuk ternaknya. Itu saya rasa sudah semua. Dan KRB 2 juga kemarin juga masih petugas BPBD posko itu untuk berusaha untuk menurunkan segala ternak dan segala isi daripada wilayah tersebut. Orang tua kemarin saya lihat digendong-gendong untuk diturunkan mengungsi. Lebih lanjut, orang nomor satu. Bupati Karangasem ngaptiang kawentenan Gunung Agung prasida mawali ka jatimula utawi stabil. Indik pangungsi anggannyane pacang ngamargiang utsaha sesidan-sidan mangdane para pangungsi rumasa degdeg inggian indik logistik yadian pabuat sane siosan.